Норуот хорсун быһыыта өлбөөдүйбэт. 1942 сыллаахха өҥүрүк куйаас турдаҕына ньиэмэс халабырдьыттара Юг группировка 270 тыһыынча киһилээх, 3 тыһыынча сэрии сэбиргэллээх, минометтаах, 500 танкалаах, 1200 сөмөлүөттээх Советскай Армия фронун тоҕо көтөннөр Сталинград куоракка ыган кэлэр. Куораты көмүскүүргэ 62 армия хамандыыра генерал Василий Иванович Чуйков, 64 армия хамандыыра Михаил Степанович Шумилов, 160 тыһыынча киһилээх 2200 сэрии сэбиргэллээх, минометтаах, 400 танкалаах, 700 сөмөлүөттээх өстөөх кимэн киириитин утарылаһаллар. От ыйын 27 күнүгэр «Ни шагу назад» бирикээс тахсар. Албан ааттаах снайпер Василий Зайцев Биһиги мантан антах чугуйуохпут суоҕа, Волга кэтэҕэр биһиэхэ сир суох диэн бэргэн тыллара девиз буолбута. Саллааттар бу тылларга олоҕуран бэйэ-бэйэлэригэр андаҕар бэссибиттэрэ. Күһүн 1942 сыллаахха түөрт этажтаах Павлов диэтэ 58 күнү түүнү быһа лейтенант Афанасьев уонна гвардия сержана Павлов 24 хорсун саллааты кытта өлөр сүтэр диэни билиммэккэ геройдуу өстөөҕү утары охсуһаллар. Бу Павлов дьиэтин оннугар геройдуу сэриилэспит саллааттарбытын чиэстээн памятник туруорбуттара. Сэтинньи ый аам-даам тымныытыгар Мамаев кургааны көмүскүүр уоттаах сэрии буола турдаҕына, дивизия хамандыырын кытта сибээс быстан хаалар. Сибээһи олохтуурга рядовой Титаев связиһы ыыталлар. Сөмөлүөттэр үөһэттэн буомбалыыллар, буулдьалар сыыра-халты ыньылаан ааһаллар. Ол гынан, биһи киһибит тоҥору, хатары да аахсыбакка, сибээс ханан быстыбытын көрдөөн сыыллан иһэр. Утары 30 метрдээх сиргэ Проводын быстыбыт иккис аҥаарын булан, сибээһи олохтуурун кытта хамандыырын хайгыыр хаһыытын истэр. Табаарыстара өр күүтэ түһэн баран, связист Титаев төннүбэтэҕин иһин көрдүү бараллар. Сыыллан тиийэн көрдөөн булбуттара хайыы-үйэ өлөн сытара. Сибээс олохтооччу Титаев Боробулуохаларын холбоору тардыһа сыттаҕына өстөөх буулдьата табар. Өлөөрү сытан күүһүн мунньан, бэстилиэнэй тыынынан боробулуохаларын тардан ылан, тииһинэн ытыран сибээһи олохтуур. Бу курдук сэбиэскэй саллааттарбыт өлөллөрүн кэрэйбэккэ төрөөбүт Ийэ дойдуларын көмүскэлигэр олохторун биэрбиттэрэ. Өстөөх Сталинградтааҕы бөлөҕүн үлтүрүтэргэ үс фронт аһыллыбыта. Генерал Ватутин командующайдаах Соҕуруулуу-Арҕааҥҥы фронт, генерал Ременко командующайдаах Сталинградскай фронт, генерал Рокоссовскай командующайдаах Донской фронт. Сталинграды көмүскүүр уоттаах сэрии бириэмэтигэр тыраахтары оҥорон таһаарар завод саҥа военнай техникалары, алдьаммыт сэрии сэбин өрөмүөннээн, тохтоло суох сэрии хонуутугар таһаара турбуттара. 1942 сыллаахха атырдьах ыйтан саҕалаан үс ыйы быһа куорат олохтоохторо Кыһыл Армия сэрииһиттэрэ хааннаах хара харабылдьыттарга күүстээх утары охсууну оҥоро турбуттара. Сэтинньи 23 күнүгэр Сэбиэскэй Армия сэрииһиттэрэ 300 тыһыынчаттан тахса киһилээх 22 фашистар дивизияларын төгүрүктээһиҥҥэ ылбыттара. Фашистар Сталинград куораты ылыыга кыайтаран эрэллэрин өйдөөн, төгүрүктээһиҥҥэ түбэһэн олорон, Паулюс Гитлертэн төттөрү куотарга көрдөспүтүн отказ ылар. Берлинтэн генерал-фельдмаршал Манштейн Дон группа сэрииһиттэрин көмөҕө ыытар. Биһиги Сэбиэскэй Армиябыт Родион Яковлевич Яковлевич Малиновскай иккис гвардейскай армията өстөөххө, өстөөххө геройдуу тултарсыыны оҥорон Гитлер саллааттарын төттөрү үүрбүттэрэ. Төгүрүктээһиҥҥэ түбэспит фашистар бэлиэҥҥэ бэриммиттэрэ. Сталинграды босхолооһун кэнниттэн дивизион байыастара ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри сынньалаҥҥа таһаарыллыбыттара. Быһа баттаабыт аҥардара устуруойтан туораабыт, туораабыт элбэх техника алдьаммыт этэ. Сталинградтан өстөөҕү үүрүү уонна 600-700 километрга тиийэ сири-уоту босхолооһун түмүгэр Курскай учаастагар улаханнык арҕаа диэки өтөн киирии баар буолбута. Манна историяҕа Курскай дуга диэн ааттаабыттара. Фашистар Орел уонна Белгород туһаайыыларын Курскай диэки охсуһууну оҥорон советскай сэриилэри түргэнник эргийэн ыларга уонна үлтү охсорго суоттаналлара биллибитэ. Немец халабырдьыттара Сталинград анныгар Волга өрүскэ Аҕа дойду сэриитигэр хотторуу саатын суутун билбиттэрэ. Сталинград иһин хорсуннук сэриилэспиттэргэ 130 саллаат уонна эписиэр Советскай Союз Геройун аатын Сталинграды көмүскүүр иһин мэтээлинэн 760 тыһыынча саллаат наҕараадаламмыттара. Мамаев кургааҥҥа геройдуу сэриилэспит Советскай Союз саллааттарыгар, эписиэрдэригэр мемориальнай комплекс оҥоһуллубута. Саха сириттэн Сталинграды көмүскээһиҥҥэ 10 тыһыынча саллаат кыттыыны ылбыт. Сэрии хара маҥнайгы күнүттэн саамай тиһэх күнүгэр диэри саха норуота бары фроннарга, армияларга муҥутуур тыҥааһыннаах дьылҕаны таһаарбыт кыргыһыыларга барытыгар хорсуннук сэриилэспиттэрэ. Кинилэр Ийэ дойдуга муҥура суох бэриниилээхтэринэн, эр санаалаахтарынан уонна тулуурдаахтарынан сөхтөрөллөрө. Столицабытын, Улуу Москваны геройдуу көмүскээһиҥҥэ уонна кини таһыгар өстөөҕү урусхаллааһыҥҥа, кырыктаах Ленинград блокадатыгар, ыстаал ууллар Сталинградтааҕы кыргыһыыга, хабараан элбэх танкалаах Курскай тоҕойдооҕу киирсиигэ уонна атын куораттары босхолооһуҥҥа барытыгар Саха хорсун уолаттара бааллара, ол иһигэр биһиги улуустан Захар Иннокентьевич Саморцев, Москва, Сталинград, Курс, Днепр, Кенигсберг кыргыһыылар кыттыылааҕа. Москваҕа Кыайыы параадыгар кыттыыны ылбыта, сэриини капитан званиелаах түмүктээбит. Түөрт боевой орден кавалера уонна 11 мэтээл хаһаайына. Иван Григорьевич Ларионов Сталинград, Беларусь, Польша куораттарын босхолооһуннарын кыттыылааҕа. Аҕа дойду сэриитин ефрейтор званиелаах түмүктээн Кыһыл Сулус орден хорсунун иһин икки мэдээллээх. Сталинград иһин геройдуу киирсибит аҕа көлүөнэлэрбитин, кинилэр сырдык ааттарын үйэ-саас тухары умнуохпут суоҕа.